Ha? Rukay? Hala! Yay! Guys, may kuha na naman daw si Buboy. Rukay na naman. Yay! Gamay lang. Gamay pero rukay. Oh guys. Oh. Ano naman yan? Rukay guys. Rukay. Rukay guys. Rukay, Buboy. Sana. Sana. Asa na boy? Sige boy. Boy. Ini nagigaway nih. Kabuhi. Nakabuhi guys. Ano, asan yun? Asan yun? Pakita ang taga. Pakita. Urukay na naman guys. Patay na naman guys. Pangalawa na yan. Tatlo. At yung tulog. Ito